Kan ca khamtu van bawi hrin hniang cu a min thiang hlor in lian ngan chin seh. Hallelujah tiin thangṭhat u sih. A sang bik van ah Pathian cu thangṭhat siseh, vawlei ah remnak daihnak leng ko seh. Van mithiang hna nih thangṭhat hla an sa, lunglawm i Khamhtu Bawi thangṭhat u sih. A sang bik van ah Pathian cu thangṭhat siseh, vawlei ah remnak daihnak leng ko seh. Van mithiang hna nih thangṭhat hla an sa, lunglawm i Khamhtu Bawi thangṭhat u sih. Lunglawm i Khamhtu Bawi thangṭhat u sih. Monster Math presents Addition Below. A hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah hi bantukin amah thangṭhat awkah a biakinn thiang ah pumpak in a kan telpitu zumtu u le nau nan dihlak cungah siseh, online in a kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha a hmasa bik ah hika hin van chim ta ka duh. Ruahlo piin kan bulletin kha ai thlengmi um pah caah khan keimah zong hi tuzaan hi ka caan a si lo natein ka rak dirnak a si timi te kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Cucun donghnak thlacam timi nak zawn te zong khan ka hin kan chat chairman nih khan donghnak thla ka campiak te lai timi te kha van chim ta ka duh. Mah lo paoh cu kanmah le kan caan cio te kha chuah khawh le hman khawh kan i zuam te hna lai timi te kha hika hin biahmaiṭhi ah van chim ta ka duh. Baibal ca kan rel hna lai i cucun thlacamnak keimah nih ka peh colh te lai. Matthai thawngṭha a ngan pahnih, a hme pahnih le pathum te kha ka van rel lai. Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra, an ti. Cu bia cu Herod siang, siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte zong kha an si ve. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin ni caan ah hin tuzaan caan ah hin a kik snow a tla. Mi tampi biakinn ah phak a duh ko nain zawtnak fahnak ruangah damlo ruangah a phan kho lomi kan tam. Khuasih ruangah lungthin i hliphlau loin a ra kho lomi zong kan um men lai. Tuzaan caan ah van chim ta ka duh. Nichuahlei mifim pawl hna nih meng tam tuk ai hlatnak hmun in amah Jesuh Khrih biak awkah naute Jesuh Khrih va biak awkah ram khat le ram khat i hlat taktak in um ko hmanh seh Jerusalem Herod umnak hmun tiang an va fuh ko. A karlak ah fingtlang horthuk tampi nih a dan hna. Cu chung vialte ah ton taktak an duh, hmuh taktak an duh ahcun harsatnak vialte an pah dih ko, an tan dih ko. Tuzaan caan a kan dawntu hi kan sanaw hna si men sual hnga maw? A zeidang kan zawtfahnak harsatnak dangdang hna si sual hnga maw? Judah siangpahrang a chuak dingmi cu khuazei ah dah a si tiah nichuahlei mifim hna an va ti. Jesuh Khrih a thih lai i an tlaih tikah Pilate nih bia a hal tikah Judah siangpahrang cu na si taktak kun maw tiah Matthai thawngṭha 27 hleikhat ah a hal tikah amah Jesuh Khrih bak lila nih khan na chim ko hen cu na chim ko cu ta amah nih amah bak kha Judah siangpahrang ka si ai tinak cu ka bak hi si. Nichuahlei mifim hna nih a chuahka tein Judah siangpahrang a chuak dingmi cu khuazei ah dah a um an ti ko natein an rak timi kha hika Baibal chang Matthai a ngan 27 hlei hlei khat ahcun keimah hi Judah siangpahrang ka si. Kam khat direct i kan chim si ahcun Jesuh Khrih nih amah le amah te bakin Judah siangpahrang cu ka si ai tinak te kai kan hmuh. A tangah cu nichuahlei mifim pawl nih siangpahrang Herod sinah an va phak tikah cun siangpahrang Herod cu a awlok a chong. Cu bantuk cun Jerusalem mi vialte zong kha an awlok a chong ve a ti. Nihin ni caan ah Christmas kan ca i a chuakmi Jesuh Khrih naute hi kan caah lawmhnak si loin awlokchonnak hna in kan um sual ve hnga maw? I ruat hna usih. Awlokchong kan um sual hnga maw? A fawite Jesuh Khrih naute a chuakmi hi kanmah caah a si lo si si ahcun awlokchong in kan khat ve ṭhiamṭhiam ko lai. Kan chungah lawmhnak um lai lo. Kan chungah daihnak, hnangamnak um lo si ahcun cu nih a sawh duhmi cu kan chungah daihnak, lawmhnak, hnangamnak um lo ahcun awlokchongnak in kan khat ko timi kha kanmah tein automatical in kan i theih ding a si. Awlokchong in kan um ve sual maw? Herod siangpahrang pa bantukin. Sihmanhsehlaw nihin ni chun ah awlokchong in kan caah a chuakmi naute Jesuh Khrih nih kan caah kan chungah hnangam daihnak kan pe hlah hmanh seh, awlokchong in um ko hmanh usih, kan donghnak a si lai lo. Mathai 24 16 ah a kan cawnpiakmi cu lamhna i an i tuknak thawng le lamhla an i tuknak thawngpang kha nan theih hna tikah awlokchong hlah u. Cu bantuk thil nih cun nan donghnak a siter lai lo. Kan pawng kan kam ah coronavirus ruangah maw, zawtnak fahnak ruangah maw, awlokchongnak an um ko hmanh si law nihin ni ah cu kan awlokchonnak nih cun kan donghnak a siter hrimhrim lai lo. Kan ca i a chuakmi naute Jesuh Khrih nih kan chungah lawmhnak, daihnak, hnangamnak a kan pek hrimhrim ko lai timi te kha ka Bible carel he pehpa in tawi tein van chim ta ka duh. Thla kan cam hna lai. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu seh law, a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak leng ko seh tiah van mithiang hna nih an thangṭhatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa, a hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Tuchun Bawipa sunglawi tein na chuah camtuak. Bawipa nangmah kan i thangṭhat hnuah tuzan caan zong Bawipa snow lak le khuasik lak le kik lakah Bawipa nangmah an duhtu hna Bawipa nangmah cu Bawipa biak awk a tlak ti an hngalmi hna Bawipa mi tlawmte Bawipa na biakinn thiang ah nangmah biak awkah kan ra. Online in Bawipa a kan telpitu cung zongah Bawipa kan i lawm. Bawipa kan Pathian tuzan kan i thangṭhatnak ah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih lam kan hruai cio law na hla thiang kan saknak siseh, na bia thiang kan relnak le na sinin kun thla kan camnak Bawipa kan Pathian na thawngṭha bia nung kan theih dingmi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak ca seh law pumpak cio, chungkhar cio kan taksa thinlung thlarau damnak kan hmuhnak a can khawh nakhnga nangmah nih thlaw kan chuah ko. Kan caan kan program vialte na kut thiang chan in thihnak in a tho ṭhanmi na fapa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Tu caan cu pray and worship khan kan caan hmannak caan si lai ha. Pray and worship khan tim ko lo maw? Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah minung kan tlawm ko natein thachia lo tein worship sa ding kan sawm hna. A dir khomi kan dir hna le a dir kho lo zong kha ṭhutphu tein sa ding kan sawm hna. Ra u a zummi hna timi kan thangṭhat hna lai. Ra. Lunglawm le thanuam in ra u, Bethlehem khua ah ra u. Ra law zoh tuah u, van Bawipa a hrin cang, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, Khrih kan Bawi. Van hla rem hmu sa u, Jesuh lawr in sa u, vancung mi thiang mi vialte nih sa u. Pathian sunparnak, sunparnak cungnung bik amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, kan Bawi. Bawipa kan in thangṭhat, nihin ah a chuakmi Bawi Jesuh sunparnak vialte kan in pe. Pathian kan Pa bia, pumsa in a lang cang, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, Khrih kan Bawi. Pathian Fapa ratnak caan lunglawm in kan hmang lai. Lunglawm in kan hmang ṭi lai, kan sa ṭi lai, thawngṭha kan chim lai. Zumhnak le ruahchannak in kan hmang ṭi hna lai. Kan ngei kan chim lai, hey, amah dawtnak bia, ai hla kan sa ṭi lai. Hmai ah kan kal lai, hey, amah dawtnak bia, kan kal kan chim pah lai. Lungawṭawm in um hlah hawi dawt, hi vawlei nunnak ah, hi bang kan caan ṭhat lio ah, ruahnak phun dang um hlah. Rianrang in aa thlengmi kan caan, Nulei Mary. hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Christmas daihnak le lawmhnak nan cung um ko seh. Tuzaan caan ah tlawmpal te van chim ka duh. Kei cu nan ka theih cia bantukin ka aw kha a phih lengmang caah khan nizaan kha Pathian thangṭhatnak caan kan hman ve caah khan ka aw zong pit ngai ko. Natein bantukin amah chuahcem tawn i sunglawi zaan hna zongah thangṭhatnak a hmuh caah khin ka tlingtlak lo buin ka van i tim caah khan Bawipa thangṭhatnak ca si ko caah khan nan rak ka theihthiam lai timi kha hmasa bik ah nawl kan duh hna. Amah thangṭhatnak ah khamhtu chuah caan kan phak cun lung a leng e timi si lai. Khamtu chuah caan kan phak cun lung a leng e. Lungthin nai dang hrinhniang chuah caan phak cun vate aw dawh thlisil nih. Kan min kha man khat pa lo le kan first name cu ai khat ko ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Tu lio caan ah mi tampi lungrethei le vansang ngai in kan um lio caan a si. Tu zan caan ah tawi tein thazaang peknak te tlawmte chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun Israel mi hna kha sal an tan cuahmah lio pi ah khan Pathian nih profet hmang in a timi hna cu nan caah kaa tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh, cucu vanchiatnak salam vanṭhatnak sala ti. Hallelujah. Tuzan caan ah kan pastor kong ah siseh, phunphun kong ah, covid kong ah lungrethei vansang kan um hna. Kan caah ai tinhmi taktak cu Pathian lawng nih a hngalh. Cucu vanchiatnak salam vanṭhatnak a si hrimhrim ko la timi ruahchannak tuzan caan ah Christmas ni ah thar in ngei ṭhan hna usih law Bawipa kan zumhnak lungṭhawng tein nung ko hna usih ti kha thar in kan van sawm ṭhan duh ve hna. Thla kan cam hna la. Hallelujah, hallelujah, sunparnak le dawtnak le velngeihnak in khatmi ka Pa, pakhatnak cemah na min thangṭha ko seh. Bawipa, nangmah nih na kan dawt tuk i Bawipa na fale hna kan Khrihfabu a ningpi in Bawipa 2020 hi Bawipa COVID war ah Bawipa kan um i Bawipa raldohnak ram ah Bawipa ka Pathian ralkap bantukin Bawipa kan vak vaih cuahmah lio caan ah Bawipa kan ral na kan teipiak i Bawipa nangmah thawng in tuni Christmas ni le Bawipa Christmas zan caan theng te hna ah Bawipa kan nunnak minung pakhat te hmanh liam lo kan nunnak Bawipa na kan huhphenh i kan ral vialte na kan dohpiak i ka pa nangmah nih damnak he Bawipa na kan thakphaktermi cungah hallelujah ka pa kan i lawm tuk, ka pa na min thangṭha ko seh. Hallelujah le ngan sunparnak vialte ka pa zungzal na ta si ko seh. Ka pa kan i lawm tuk Bawipa, kan ṭhat ruangah le kan fel le kan i hlawtnak ruangah si lo, ka pa na dawtnak na vel a nganmi ruang a si caah ka pa sunparnak vialte ka pa nangmah kan in i pe. Bawipa tu zan caan ah Bawipa ka Pathian nang a pakhatnak cem ah kan senior pastor pa ca zongah thlacam kan duh ṭhan. Bawipa nangmah cu Bawipa thi cangmi zong Bawipa nunter ṭhan khotu na si lawng si loin ka pa a thi la tiah Bawipa bia na khiah ciami zong nunnak a chap ṭhan khotu ka pa na si caah ka pa tu zan caan ah ka pa kan senior pastor pa caah Bawipa ka Pathian a nunnak sauhpiak ṭhan dingah ka pa na sinah thla kan cam a si. Jesuh Khrih na min in ka min in nan halmi paoh cu ka pa nih an pek hna lai na kan ti bantukin tu zan caan ah fapa Jesuh Khrih min na fapa nunnak hi Bawipa rak kan chappiak ko tiah Bawipa zaangfahnak kan in nawl a si. Ka pa tuah khawh lomi a ngei lo tu ka pa nangmah kan in bochan. Minung sinak in Bawipa ka Pathian Bawipa lungdong le lungrethei le vansang in kan Khrihfabu ningpi in Bawipa kan um ka pa sihmanhsehlaw nangmah nih na kan timhpiakmi cu ka pa nangmah lawng nih na hngalh, cucu vanchiatnak si loin vanṭhatnak si hrimhrim lai ti kan zum caah ka pa na sinah lawmhnak bia kan chim a si. Na fapa nunnak theng te zong tu zan caan ah Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek a si. Ka pa sibawi nurse te hna le zohkhenhtu vialte hna Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna. Nangmah nih hmang hna law an kut le ke an thluak le an fimnak vialte ka pa hmang hna law na fapa damnak dingah Bawipa nangmah nih Bawipa dirkamh hna law Bawipa na kut cak ṭhawnnak an cung in i lang ko tiah Bawipa na sinah zaangfahnak kan in nawl ṭhan a si. Ka pa nunnak dihlak ka pa na kut chungah kan chanh tikah ka pa kan hna a ngam. Nangmah kut chungah zeizong vialte tlamtlinnak um kan ti kan zum caah ka pa a sining dihlak ka pa na kut chungah tu zan caan ah kan rak in pe. Nangmah nih ṭha bik in Bawipa na fapa nunnak a rian ṭuan ko tiah ka pa thla kan cam a si. Ka pa tu zan caan ah Bawipa ka Pathian nung Bawipa na fale hna kan Khrihfabu a rian ṭuantu Bawipa thiami khitmi vialte hna pumpak mah le si khawh tawk cio tein Bawipa cawlcang rian ṭuanmi vialte hna caah ka pa an caah Bawipa thla ka cam ṭhan. Bawipa ka Pathian nung nangmah nih kumpi kum khat chung lam na kan hruai him tein Bawipa na kan umpi mualphonak um lo tein ka pa na kan zaangfah na kan kilven na kan zohkhan i Bawipa kan rianṭuannak na kan umpi caah ka pa kan i lawm tuk. Ka pa na min thangṭhat ko seh. A ra laimi caan ah Bawipa ka Pathian nung cha chairman in member a niam bik kan dihlak Bawipa ka Pathian pumpak pakhat cio hi kan hmang law kan Khrihfabu hi Bawipa nangmah lei ah thuk chinchin in kar a hlanpi khomi le nangmah Bawipa na pennak chungah Bawipa hruai khotu kan si khawhnak kha ding caah ka pa nangmah dirpinak kan herh. Ka pa nangmah tel loin cun ka pa na fale hei Bawipa pung a lawngmi bantuk menmen khi kan si ko. We are nothing without you, Lord. Bawipa na fale hei Bawipa zero kan si e. Bawipa nangmah tel lo zeihmanh kan si lo e ka pa. Cucaah na fale vialte hei Bawipa kan hmang law ka pa na sunparnak ca kan dirpi law ka pa na ram kaunak ca kan hmang law Bawipa kan Khrihfabu Bawipa pakhat te hmanh Bawipa na dawtnak chungin tlawt lau lo Bawipa hruai khotu kan si khawhnak kha ding ca Bawipa hruaitu vialte hna ka pa nangmah na thiang thlarau hmang ko hna. An tlin lonak kan chambaunak ah Bawipa nangmah cu i phuang law ka pa nangmah nih Bawipa kan dirpi ko tiah Bawipa tu zan caan ah thar in kan in sawm ṭhan a si. Bawipa cu lawng si lo Bawipa tu zan caan ah COVID in a zawmi vialte hna Bawipa kan member chung kan nu chairman siseh Bawipa dangdang hna ka pa an dihlak ca Bawipa thla kan campiak hna. Mi tampi hna cu kan pa bik ka pa pa Lalpa tiang in Bawipa ka Pathian thihnak chungin na chuah ṭhan i damnak na pek ṭhan i a dam cangmi vialte hna cungah ka pa tuzan caan ah na sinah thar in lawmhnak bia ka chim ṭhan a si. Ka pa kan i lawm tuk nangmah nih Bawipa damnak na pek ṭhan hna i Bawipa nunnak na saupiak ṭhan hna. Ka pa COVID in a dammi vialte Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pekmi an si caah ka pa nan sinah tuzan caan ah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Ka pa atu lio a zawmi vialte hna zong nunnak dihlak ka pa na kut chungah kan in chan. Nangmah nih Bawipa lam na hruai hna lai Bawipa damnak na pek ṭhan hna lai ti kan in zumh caah na kut ṭhawnnak kan zum caah hin Bawipa kan hnangamnak a si. Ka pa na kut ah Bawipa ṭhawnnak mi Bawipa nangmah nih Bawipa damnak na pek khawh ko hna ti kan zumh caah an nunnak dihlak ka pa tuzan caan ah thar na kut chungah kan rak in chan ṭhan hna. Covid in zawmi vialte Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Jesuh Khrih na min damnak hmu cio ko hna seh. Bawipa rauhlan te damnak an hmuh khawhnak kha ding ca ka pa nangmah nih na kut cak ṭhawnnak Bawipa phuang ṭhan ko sawh tiah Bawipa na sinah thla kan campiak hna a si. A zaw fakmi dangdang a dam lomi hna zong Rebecca khun siseh Bawipa pa hum siseh nangmah nih an nunnak na kan sauhpiak rih hna kan i lawm tuk. Nangmah nih lam hruai ko hna. Ka pa nangmah nih umpi ko hna. Ka pa cung lian pa si hna seh. Ka pa nangmah nih Bawipa cancer zawtnak in Bawipa an nunnak na tlaihpiak hna i Bawipa ka Pathian na sauhpiak hna. Ka pa kan i lawm tuk e dam deuh chin lengmang nak a petu hna le ṭhawn deuh chin lengmang nak a petu hna i ka pa nangmah na si. Sunparnak vialte ka pa nangmah nih co dih law ka pa nangmah thawng in Bawipa khumvui zakhir Christmas zong hi bantuk tein Bawipa an phak khawh ve ṭhan nak kha ding ca ka pa nangmah nih Bawipa zaangfah hna le damnak pe ko hna tiah Bawipa an ca thla ka campiak hna i Bawipa chan tlung chan chuak tein Bawipa nun dam khawhnak kha ding ca ka pa nangmah kut chungah Bawipa kan in hlanh hna a si. Nangmah nih Bawipa zaangfah ko hna ti zaangfahnak kan in nawl ṭhan. Bawipa tuzan caan ah Bawipa ka Pathian nun kan member dihlak ca Bawipa thla ka campiak ṭhan hna. Ka pa tu caan ah mi tampi hna cu ka pa na dawtnak hngal ti loin Bawipa ka Pathian vawlei pumsa duh sualnak le taksa nuamnak menmen ah Bawipa ka Pathian nung par a tlanmi kan tam tuk. Ka pa chungkhar a buaimi kan tam i Bawipa lungre a theimi vansangmi kan tam i Bawipa stress mi an tam i Bawipa vansang tukmi an tam tuk e. Ka pa cucaah Bawipa hi vialte hna hi Bawipa nangmah nih Bawipa chan chuah hna lo ka pa na dawtnak chungah van hruai ṭhan ko hna. Vawlei taksa duh sualnak dingah Bawipa um ding le bual ding ah Bawipa na fale na kan sermi kan si lo i nangmah ca nung ding in le na sunparnak ca Bawipa nung ding na kan sermi kan si. Ka pa cucaah na fale nunnak hi Bawipa ka Pathian nangmah sin in Bawipa an huapil cangmi vialte ka pa nangmah hmai ah Bawipa van kan hruai piak ṭhan hna lo. Na thiang thlarau Bawipa ka Pathian nung na fale hna Bawipa na dawtnak aw theihter ṭhan hna lo. Ka pa kan member dihlak Bawipa chungkhar tling tein Bawipa na pennak ram van ram ah Bawipa kal kho ciomi kan si. Nangmah chungah tlingmi kan si khawhnak kha ding caah ka pa tuzan caan ah Bawipa zaangfahnak kan in nawl ṭhan ko a si. Ka pa na fale hna nih Bawipa ca tuah khomi kan nei lo. Luat ve hna seh ti kan duh. Ka pa hallelujah dam ve hna seh ti kan duh. Thlarau in dam hna seh ti kan duh nain ka pa damnak a ngei taktak tu cu ka pa nangmah lung na si. Ka pa cucaah na fale nunnak dihlak ka pa kan hngalh khawh lomi le kan tuah khawh lomi vialte ka pa na kut chungah tuzan caan ah thar kan rak in chan ṭhan ko a si. Ka pa kan i lawm tuk e Bawipa hallelujah tukum Christmas ah Bawipa sunglawinak tlamtling hmanh kan in pe kho lo. Ka pa thangṭhat awk na tlak tluk in kan in thangṭhat ko lo. Sunpar pek awk na tlak tluk in ka pa kan Khrihfabu nih hin ka pa sunparnak kan in pe kho lo. Ka pa sihmanhsehlaw Bawipa tuzan caan ah Bawipa kan Khrihfabu dihlak huam sunparnak kan pek a si. Thangṭhatnak vialte ka pa tuzan caan ah thar in kan pek ṭhan a si. Ka pa hallelujah Bawipa kan i lawm tuk tuzan ah Bawipa kan rianṭuannak mission rian kan ṭuannak tete zongah Bawipa nangmah telpinak kan herh i a thar in kan in sawm ṭhan. Nangmah nih kan bawm ṭhan law kan mission field le Bawipa hallelujah sianginn kainak le siate Bawipa kan chiahnak hna Bawipa kan rianṭuannak kip ah Bawipa nangmah kut cak ṭhawnnak i lang ṭhan law ka pa na fale hna Khrihfabu ECBC Khrihfabu hi na ram a kautertu Khrihfabu na sunparnak a langhtertu Khrihfabu thlarau a tlai tlau a tlai kho vemi Khrihfabu kan si khawhnak a ding caah ka pa na fale hna kan rianṭuannak hi Bawipa thlung kan chuahpiak ve law hi Khrihfabu hi kan hmang ve ko tiah Bawipa na sinah zaangfahnak kan in nawl. Bawipa minung sinak kan ṭuan minung sinak in cun Bawipa kan tuah kan tan ve Bawipa kan cawl kan cang ve ko. Sihmanhsehlaw ka pa nangmah thluachuahnak kan herh, nangmah hnatlakpinak kan herh, nangmah nih Bawipa kan zaangfah ṭhan law kan rianṭuannak kip ah hlawhtlinnak kan hmuh khawhnak kha ding ca le na sunparnak a langhter khotu kan si khawhnak kha ding ca Bawipa nih sinah thla kan cam. Nau pawimi vialte hna Jesuh min tuzan caan ah thluachuahnak ka pek hna. Nangmah thawngin Bawipa kut ke tlamtling tein fanu fapa an neih khawhnak kha ding caah na thiang thlarau ṭhawnnak in Bawipa nangmah nih umpi hna le lam hruai ko hna tiah Bawipa an ca thla ka campiak hna. Kan fale siangkaimi vialte mi tampi hna cu ca chei lomi an tampi. Ka pa sihmanhsehlaw ka pa nangmah zaangfahnak thawngin Bawipa tukum ah anmah le an class cio le Bawipa anmah le catang cio ah teinak an hmuh khawhnak kha. ding ca Fapa Jesuh Khrih min kan in nawl i Bawipa na fale hna sian kainak ah Bawipa nangmah nih thiamnak hngalhnak pe hna law ka pa har ngai in Bawipa online ca nan cawnmi vialte hna hi ka pa nangmah thawng in Bawipa teinak an hmuh khawh nakhnga thla ka cam. Sianginn kum dih tiang Bawipa pakhat te hmanh nunnak tlop tlau lo tein Bawipa kan fale nunnak hi Bawipa ka Pathian nangmah nih kan humhim piak ko hna tiah thla kan cam. Kan Khrihfabu chungah Bawipa thongtla kan ngeimi tete hna Joseph siseh Ku Bawi Biak pa siseh upa Bawipa pa Thang siseh an nunnak ka pa nangmah kut chungah kan in chet. Ka pa thonginn chungah ka pa nangmah he ni tonfelnak le ka pa nangmah he ni naihnak si tak a si. Ka pa chuahnak nawl zong ka pa nangmah thawng in an hmuh ṭhan khawhnak kha ding ca Bawipa zaangfahnak kan in nawl i ka pa bawmhnak kan in hal ṭhan ko a si. Ka pa thawng in an chuah tikah lungthin thar, ruahnak thar, sining thar he Bawipa an chuah i na sunparnak a langhter khotu minung Bawipa na fale an si khawh ding tiang ka pa nangmah nih lam hruai ko hna tiah Bawipa an nunnak ti le ka pa na kut chungah kan sen. Bawipa tu lio caan hi chungkhar sinah Christmas hmanh an duh tuk ve ko lai. Ka pa an lung a leng tuk lai. Ka pa sihmanhsehlaw ka pa nangmah nih Thiang Thlarau van him hna law ka pa va umpi hna law zeitluk in dah chungkhar he Bawipa hallelujah u le nau he nu le pa he Bawipa Christmas man ti kha nuam ti hi Bawipa sullam fiang tein hngalh i Bawipa an chuah khawh tikah an nunnak hna sullam ngei taktak in a hmang khomi an si khawh nakhnga ding caah tuni an tonmi Bawipa thil sining nih hin an nunnak ah Bawipa fimnak a chimtu si khawh nakhnga ding caah ka pa Thiang Thlarau nangmah nih hngalhnak pe ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Kan hngalh khawh lomi thil vialte ka Pa Jesuh nih sinah kan ratpi. Ka Pa kan Khrihfabu nih kan herhmi a tam lengluang. Bawipa hawl zong ka Pa nangmah nih na kan pe. Ka Pa kan i lawm tuk. Hi bia kan pia kan petu hawl pia kan petu ka Pa na si. Sunparnak vialte ka Pa nangmah nih co dih ko. Na sunparnak ca Bawipa hmang law ka Pa na ram kauhnak ca hmang law mi kip nih na sunparnak an hmuhnak in si khawhnak kha ding ca thlua kan chuahpiak ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Khrihfabu caah kan chim kan relmi tlamtling lomi tampi um ko lai ka Pa sihmanhsehlaw nangmah nih Bawipa kan Khrihfabu sining chung thilri vialte a kan theih dihtu ka Pa nangmah na si. Bawipa nangmah nih kan herh bik ni ti ning in tuzan zan ah thar in Bawipa thlaw kan chuah ṭhan law Bawipa kar kan hlanpi ṭhan ko sawh tiah kan i lawm tuk ti chim buin na Fapa Jesuh Khrih min na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. Amen. Caan ṭha, caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah min thang ṭha si ko seh. Mizo hla phuahtu nih khin kan hnulei zongah ka chim cang. Aw Lalpa i malsawm na hlu kan em kim cungah a lang tiah hla an phuah i Maw Bawipa a sunglawi tukmi na thluachuahnak hi kan zei paoh cungah na lang a ti kan Pathian min thang ṭha si ko seh. Kan thaw kan chuah khawhnak na lang cu thluachuah khawh lo in atu hi lungretheimi kan tam ngai hi. Thilrim kan theihnak han a lang le tu thilrim thei lo nih hna an kan hnawh hi. Kan paw a khimnak ah kan ka thawtnak ah kan ngilh khawhnak ah kan zeizong kong te ah hin Bawipa thluachuahnak tanglawng te ah khan a cawl a cangmi kan si. Tuzan caan ah damnak an kan pek a tlang thiang mi zeimawzat kan phan ko. Hi zong hi cathiang kan zoh tikah nunnak lam a kalmi cu lambi te se tet lengmang i tenhmi ka si a ti. Khuasik lakah hi bantuk hna i Bawipa thangṭhatnak nun kan nei i tet lengmang in kirh lengmang in kan kalmi te hna hin a lakka a si bak lo ti kha Bawipa hmai a phanmi raithawinak si ko ti te kha ka hmuh tikah kai lawm tuk. Hi tluk khuasik lak a ratu vialte zumtu Bawi kan Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. A leng lang in online in a van kan pumhpitu vialte zong Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh ti kha hika hmun te hin van chim ta ka van duh. Christmas caan sung hi kan sunhsak tuk tawn i an hei chim le a hmaan hlai cu ka zum lo. Thangzang khu an ti rua. Laimi nih hin Pathian kan thangṭhatnak lawng ah si lo. Kan chunh thah le kan tur cawl le vei hi zuding sa ei tiang zong nih kan sunhsak taktak mi si i an hei chimnak ah cun Christmas nai zingka te ni chuah lio ah tarnu te a thin ti. Tlangval pawl an thinhang tuk le hi tluk i kan ngaih lio i Christmas ni thlan cawh kan huam la lo an ti le an thinhan tuk ah va chumh hu hna seh va thlai chung rih hna seh Christmas thaizing ah thlan kan cawh te la an ti ti khi an hei chim tawn le a hmaan lai cu ka zum lo. Ka hei chim duhmi zeitluk in dah Christmas caan sung te hna kan miphun nih kan sunhsak nain kan duhning cawlcang kho loin khuacaan nih an kan tuah tikah hin lungthin a fak tuk ti te kha van chim ta zong ka duh. Cun a pahnihnak ah chim ta ka duhmi cu ka nau le ka rianṭuan hawi chairman le Hei ti bantukin ka fale hna nih hin an ka dawt peng. Kai tuak lengmang ah hin cu hlan zong ah Christmas kum thar caan sung ah hin caan te hin nan van ka tenh pengmi ka hmuh tikah hin kai lawm tuk. Ka hei ruahmi cu pastor pahnih hna kan neih tikah ani taktak ah cun pastor te mithmuh Pathian lamkaltu kan neih hna tikah khin caan van pek lo awk kha an ṭha lo i a lai zan hrawng maw asilole a zan hrawng tal ah hin van tenh ve sih ti khin nan ka tuak tan peng. Cu hlan zong ah nan ka tuak, atu zong ah nan ka tuak i hi pin lei zong ah nan ka tuak peng ko rih rua la ti khin ka ruah i kai lawm tuk le driving license na va ngeih ngai ngai lo zong ah liner card te tal tlaihter pe peng si ti khin Malaysia holh in kan chim ahcun UN card neih rih lo zong ah CRC card te ta cu kan pass ai tlaihter peng si ti hin nan ka ruah ti khin ka ruah tikah a ka dawtu chairman le ka nau le ka fale nan dihlak cung te khin ka van lawm tuk ti kha lunglawmhnak bia caan tawite ka van chim ta. Christmas thawngṭha hi chim lengmang si i minung tampi nih an kan chimh lengmang. Kan kum zat in theih peng si. Kan kum zat hmanh a reng lai lo. Zei ruangah kum khat Christmas kan hman ah hin a lai zan in a chun in a zan in voi thum li pi khi chim a si hoi tikah khin kan kum reng lo pi khi kan theih cangmi a si tikah tuzan caan ah hin Christmas thawngṭha ngaingai zong van si liam lo khin Christmas he ai pehtlaimi lungput le sining te khi ka chim khawh tawk te Bawipa nih a ka zaangfahmi ka va chim khawh tawk te kha van chim ve ning ti khi ka duh i Cathiang hmun hnih ah ka van rel lai. Pakhatnak ah ka rel dingmi Luka thawngṭha a ngan pahnih chung kha van si ve ko. Luka thawngṭha a ngan pahnih. A ngan pathum ka Luka thawngṭha a ngan pathum a hme pali a tang deuh hin ka van rel lai. Bawipa lam kha rak remh u, a kalnak ding lam kha ding tein rak ser u. A kuarhnak hmun vialte kha rak chilh hna u law tlang sang le fingbo kip kha rak ronhter hna u. Lam ai ngerhmi kha rak dinter hna u. Lam bingbo vialte zong kha rak tlorh hna u. Cun minung phun a simi paohpaoh nih khan Pathian khamhnak kha an hmuh lai. Ka chim tawn bantukin Pathian bia cu zeitik hmanh a khoman kho lo i kan rel lengmang mi te kha kan rel lengmang ko lai i kan chim lengmang vawlei dongh tiang khi Pathian bia cu ai palh lo mi lawng te a si ko caah khan kan chim lengmang ko lai. A pahnihnak ka rel ṭhan dingmi rel lengmang mi bak te Filipi cakuat pahnihnak a hme pasarih kan ka rel lai. Filipi cakuat a ngan pahnihnak a hme pasarih in amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt i sal sinak tu kha ai lak i minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toiah ai dor i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh. Vailam cung thihnak kha hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lakah min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upat awk caah khan vancung i ummi vawlei caah cun vancung i a ummi vialte nih si hna seh, vawlei a ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i ummi vialte nih si hna seh, an khup an i bil lai i Pathian kan, kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih khan Jesuh cu Bawi a si tiah an ti lai. Cathiang kan relmi kan lung a fian khawh nakhnga Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian bia chim hi zapi kan hrang a har hringhran tawn nain caan te kan neih eh khin kai lawm ngai ve tawn i kan ti khawh tawk te caan a tam lo caah khan minute 20 25 deuh hna ka van rauh sual zong le nan van ka zaangfah te lai i nan van ka ruah thiam te lai ti te zong kha van chim ta ka duh. Tuzaan caan ah Cathiang kan relmi chungah van lut colh kho u si law Pathian nih thil a tum ning le minung he si hna seh ti an kan duhmi lungput kong te khi van chim ta ka van duh ta mi si. Biathlam biathlam a ngan 12 chung kan rel tikah Biathlam a ngan 12 chung khi na van rel thluahmah tikah cun vancung ah raldohnak lian taktak mi um a ti. Vancung ah raldohnak lianpi um a ti. Cu raldohnak cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih vancungmi vialte he a siammi hna an si ko. Vancungmi hi Bawipa nih a siammi hna an si ko. Hebru pahnihnak kan zoh a si ahcun vancungmi hi Bawipa nih ai hunh ko hna i a herhnak zawn ah kha va kal u, Joseph kha va chim u, va kal u, anih kha rian va fial u, Balaam kha cer kha va chim u, tiah rian fial awk ai chiah hna tikah Hebru cakuat pahnih chungah kan hmuh. Cuticun vancung ah Bawipa nih a siammi hna an um i cuka lakah cun Lucifer timi Satan khongsawng pa limkeng ti zongah ti i rul pitar ti zongah a timi um ve. Cucu Pathian bawi ṭhutdan changtu ah chiah a si i thil a ti kho ngaingai. Thil a ti kho tuk. Thil a tuahnak a awng min tuk. Mi nih an conglawmh tuk, an thangṭhat tuk tikah ai phorhlaw ciammam i ai phorhlaw ciammam i nang ca dang he kan lo lo zeite na va tuah zong ah khuaong na tong na thil tuahmi vialte ah hlawhtlinnak na hmu tiah an van thangṭhat tikah ai phorhlaw chin lengmang ai phorhlaw chin lengmang i a donghnak ah cun mi aw an ka ngaih lengmang tikah hin Pathian bawi ṭhutdan hi cuh ning law ka cuh khawh men lai ee mi nih an ka thangṭhat tuk ko ti tiang lungput kha a nei cang. Kan ralpa Satan lungput ai thawhnak limkeng Lucifer in ai thawhnak cu cu thil cu van ah an i do te lai cu. Cuticun an van thangṭhat lengmang tikah Satan te dawng kan ti cuticun amah ah khan huanthlarnak a lut ciammam i sertu Pathian bawi ṭhutdan kha a cuh a ti. A van cuh ciammam i vanmi mibu rual nih khan cu Lucifer cu an doh ciammam i an ṭhuat. Michael le a party pawl nih khan an zuan hnawh i an ṭhuat tikah Lucifer nih khan a tei kho ṭung lo i Lucifer kha party nei ve cu Satan khawngsawng pa kha party nei ve i cuticun a party he an doh len ve nain an tei khawh ti lo tikah vancung in cu Lucifer cu limkeng cu vawlei ah thlak si ti. Pathian zuamcuahtu pa kha vawlei ah thlak si. Ka chim bantukin biathlam 12 chung kan van rel kha kha tanglei mi rak ral ding u. Vancung ah umnak nawl a nei ti lo le vancung in limkeng pi rul sefar kha vawlei a hung tlung kha ti kha vawlei mi kha a van kan chimh i cu lio ah Lucifer nih khan van ah Pathian kha lehrulh awk a kal kho ti lo van ah ai khirh khawh ti lo tikah minu nau a pawimi nau nei dingmi a fa a chuah cangka bak in ka bar colh lai tiah a bawh i rili kam ah thinhang tuk in a dir ko ti ti a va nun khawh ning kan ralpa Satan rian ṭuannak hi van ah ai khirh khawh ti lo tikah khan Pathian nih amah conglawmtu ding ah ai siammi Evi le Adam Eden dum ai luh hnawh zau hna i Pathian vancung ah a lehrulh khawh ti lo caah ai cenat lonak cu Eden dum ah a va tuah ciammam i cuticun mi vialte he sual ah kan tlu ti kha Pathian minung kha Satan minung ti hin party pahnih in kan kal i Satan minung cu zeitik caan paoh ah phorhlawt ruamkainak aw na ti kho deuh ah van ti paoh ah nihin ni minung vialte zumtu vialte kan si dih. Jesuh zumtu vialte kha hrawh awkah minu nih a hrinmi fa a zumtu vialte kha an ka lengphel awkah khah na thiam tuk khah na ṭhawng ngai khah van ti tu ding ah khin vawlei ah hin cu thilri cu ai chok ve i cu lakah Pathian cu dai tein um i kha bantuk lungput he khan Pathian tu kha vawlei ah a ratnak a si. Eden dum ah hliam a si cangmi minung hliam kan sinak te sirsiamtu dingah khan rat lo awk a ṭha ti lo. Amah Pathian bak nih amah Pathian bak nih khua khan i voi tam tuk ka chim cang hi. Zakaria ngan pali chungah a nanmah thiamnak le ṭhawnnak nan tei kho lai lo ka thlarau tu in siseh ti a ka thlarau zawk in le ti le Mizo nih cun a thiang thlarau tu in Mary nau inn ah kanmah chanhtu dingah a ra i mithi Siriven pa Van Bik nih a chim an ti tawn mi cu kan va thei cio lo nain Christmas caan sung hi lei le van ai hnamh caan a si ti tiin ti a a ṭha ka ti tuk ka van porh deuh le bang ahcun Pathian nih misual hi van in a van kan hnamh caan a si kan pahnih in kan hnamh caan hmanh ah ka chia lo Pathian bak nih vawlei misual a van kan hnamh caan bak hi Jesuh a chuah caan hi a si ti khin ka ruah. Cucaah cun ka chim cang bantukin Satan lungput le Lucifer lungput nih zeitik hin dah nihin ni minung kan nunnak zong a ṭemṭawn i cun Pathian lungput nih khan Filipi chung ka rel kha Jesuh lungput nih zeitindah a ti ve? Jesuh hi a niam khawh chung niam in a ra ve ai. Satan rianṭuannak ai phorhlawt cuahmah lio ah Bawipa Jesuh cu caw ek bak ai thim ai. Kawl holh kan van hlan ta ahcun Jesuh a chuah i an kalnak ding hi Galilee pi ne Nazareth cezuan dah in a thawh cu. Galilee pi ni Nazareth Nazareth cezua in Judea pi ne Bethlehem cezua kal ning si khan 70 hrawng a hlatnak a si cu. Khuafa tete Prophet Mika nih a chim ve ning a ngan panga chung kan rel tikah maw Bethlehem Ephrath nangmah hi aw Judea ram chung khuafe pawl thimmi ah Judea ram chungah khuazei khua hla an hme cem ti van thim i van zuaimi chungah nai tel ve ti cu Sihmanhsehlaw nangmah chungin vawlei mi khamhtu a chuak lai ti kan Pathian min thangṭha si ko seh. Thil hme te a dawngpa Joseph khua zong khua fate Nazareth in zei thil ṭha tum he chuak lai timi te ai thim cu Pathian thil tum khi Jesuh thil tum khi minung si Pathian sinak a nei ko nain ai ṭhumhnak te ka relmi te kha Nazareth pine hmanh ah hin Galilee pine hmanh ah khua fate Judea pine hmanh ah Jezua khua fate changreu khua an ti le Bethlehem hi mu changreu a reumi khua mirum ṭhawng hmanh um dawh lo khua changreu zuar tuktak ai cawmmi khua ka si dawh si tinak cu cuti cu Jesuh nih a chuahnak ding cahan Pathian nih pa Pathian nih program a suai piakmi si a pa Joseph nunphung zong ah thingat fa lehtama fa sifak fa minung lei na thin ci awk pakhat hmanh um lo anu Mary kong kan ruah tik zongah nuhmei fa Mary hang kha nu zohzah awk a umnak pakhat hmanh um lo dinnak a ṭan i Pathian ral a ṭih i dingfel tein a umnak te kha Bawipa nih a hmuhpiakmi cio si. Sihmanhsehlaw an kan chimh zungzal bantukin Judah miphun vialte nih vawlei khamtu a chuak lai ti cu an hngalh. Hi ka han atu thawngṭha zong an kan chimh lengmang hi. Hmaan ah mithiang Simeon ang khan hmu alawm a piangmi van nei ber ani. Simeon tlangbawi Simeon bantukin Jesuh a pommi cu mi van ṭha an zoh tlangbawi Simeon kha thlarau nih a chimh chung i vawlei khamtu vawlei ah a chuak lai hi Messiah vawlei ah a chuak lai hi hi a chuak dingmi hi nangmah nih a hmuh hrimhrim na hmuh manh lai na hmuh manh hlan ah na thi lai lo tiah thlarau nih bia rak chimh caah dawh Simeon kha Jesuh nau ti a chuah tak tikah biakinn chungah raithawinak an van pek i Bawipa hman hlan tikah tlangbawi si tikah Simeon nih Jesuh naute ai pom i aw Bawipa na rak ka kamhmi kha ka rian vialte na ka limter thi kai manh cang ka nun chungah pe vawlei khamhtu na ka hmuhter tiah lawmhnak bia a chim i hmana mithianghlim Simeon ang khan hmu alawng bia mi van nei ber ani Simeon bantukin Jesuh a hmu mi pawl pei mi van tha cem an si tu tiah Mizo te dong nih hlaphu an thiam tuk an nih nih cu a van hloi cia te an thiam tuk cuticun a chuak cun a chuahnak kong Jerusalem innsang ṭha le hmun ṭha aho nih dah a pawi ti lai siangpahrang fanu nih ma an pawi lai mirum fanu nih dah an pawi lai an hei kan chim tawn ma cun mirum fa pawl le bang cu an paw pang lawng an dap ko keimah tal nih ka pawi hnga an ti le cutluk in an cut lio caan ah Mary hang kha nu cawzun lakcel ngel a chuah tikah pei vawlei nih a khen khawh bak lo cu Satan nih cun ka chim cang ma a sang li bak in a cuan i conglawrhnak le hlorhnak le lawng in a cun Pathian nih a rat ning cu niam tuk in cawzun lak ai thiam tikah a khen khen awk kha a ṭha kho lo a khen khen awk a ṭha kho lo kan Pathian min thang ṭha si ko seh niam taktak tein a ra cu lawng si rih lo cathiang zong ah nan rel peng le hla zong nan kan sakpi peng hi naute Jesuh vawlei khamhtu vawlei a rat tikah vanmi nih hla an hong sak i cucangka cun vancungmi nih mirum ṭhawng le siangpahrang thawngpang thanh hrimhrim hlah minung sinak an hawi a tluk lomi tukhal pawl mah tu hmanh si loin mi tu a khalmi na hlawh sampal tein cuticun puan lo sarau in khuasik lakah tangkhawng lakah khua a sami celngel kha vanmi nih anmah theng kan fuh hoi na cu minung lei hoih in chim awk a tlak lo tukmi minung ka dawh an va kal ciammam le zei hmu bal ve lo kan ti cu ceu nih a van kah hna zong an lau tuk a ti kha an lau tuk Vanmi nih lau hlah u, lau hlah u, zan tim a si tikah an mawh ve lo. An hmuh bal lomi ceunak a si caah sifak fa hrang ah hin lau lo awk zong ṭha lo. Lau hlah u, tuzan in nan sin i kan ratnak aw nanmah caah thawngṭha si cu. Sifak santlai lo vawlei a har tuar in le mizo hawi hngar a ummi vialte nan ca han thawngṭha si cu ti khi vanmi nih biangaih nuam taktak an chimh mi hna si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Khuaruahhar ka si. Pathian nih thil a tinh ning te khi ruah lo awk kha a ṭha lo. Vanmi zong nih khan Mizo hla phuah Mizo cu hla phuah hi an thiam tuk hringhran i vanmi zong nih khan hla an remh piak khawh i van le an kir ah khan anmah van member te vawlei i ngakchia nau siam te an kal tak tikah an sia an herh tuk ringhran i lam pathluang thluan i mitthli he an kir a ti cu Mizo hla phuahtu nih cun a khual lam a hla tuk ko nain chuah lawmtu hmanh a nei lo e puan tuamnak puan ṭha thli hmanh a nei lo e an ti le Mizo nih cun an van hloi dan ti an thiam a khual lam a hla tuk nain lawmsaitu hmanh a nei lo an ti. Seherh tuk in an member pakhat te vali an kal tak. Pathian nih vali a dawt tuk hringhran cu a fapa ngeihchun te a kan pek. Siang lo tuk in an ṭah bu in an kir takmi van member naute Jesuh a si. Cucu kan fian ah khan cun thazaang khi lak lo awk kha a ṭha lo. Lak lo awk kha a ṭha lo. Tutan thil ah hin tlawmpal te biadang van pial ta ko ning. Laitlang bantukin Christmas kum thar duh tawk in kan tuah kho lo kei le bang leng song khom uar ngai mi ka si. Kum chiar te leng khom hruaitu te hna ka nau le na in ka thiam tawn le tutan hi khua caan tha sala leng khom chiar men ka si hoi lai ka zumh ko. Cu bantukin a uar ngaingai mi ka si nain kan khua caan le kan sining ruangah Bawipa kan thangṭhat kho lo har tuar ngai in kan kan lungthin a zaw kan ti lio ah kei thlarau in thazaang ka la ngai. Duh bawinu zong ka ruah lengmang. Zei ruangah ti voi tam vial ka chim cangmi cu tutan ah COVID-19 zawtnak hi vawlei ah Pathian nih sunparnak a hmuh lo tuk cang caah minung fimnak a cah tuk cang caah zei thil kan tuah paoh ah keimah tuah khawhmi ti khin Satan lungput bantukin Pathian nih sunparnak a co ti lo i a hnawm tuk cang tikah Bawipa nih amah bak nih vawlei ah mission rian a ṭuan i vawlei ai phorhlaw tukmi an thiamsan ah ai phorhlaw tukmi hi zeidah an lawh hnga tiah a van kan ṭhet bak ka ti ko cu. A van kan ṭhet bak. Zei ruangah vawlei cung cozah ṭhawngṭhawng vialte ai zum ai rai tukmi vialte cozah vialte pei an thir dih hi. Oman pe le phorhlaw ngam lo hi. Cu nih a van langhtermi cu Pathian nih hin vawlei hi a siam bakmi si. Vawlei hin Pathian hi nawl a neitu bak si. Amah bak nih tawh a tlaih ti cu el awk ṭhalo bak a lang tiah ka ruahmi pakhat. Cun ka chim cang bantukin kan thaw kan chuah man te hna hi oxygen hau loin kan damnak te hna, kan phaw a khimnak te hna, mitkuh thawtnak kan hmuhnak te hna, rawl ka thawnnak kan hmuhnak te hna, zunzun dai len kan ti khawhmi vialte hi tutan COVID-19 nih a chuahpimi ah thawdawp duh ding in kan dawp khawh lo tikah zeitluk in dah kan van a san. Tedabam le vikrim hmanh thon sui uarim hmanh kan theih khawh lo tikah kan i zai zi ko hme hi. Kan si khawh ṭung lo ee. Rawl rim kan theih ah rawl a thawt kan thei kho ti lo. A rim kan theih lo ahcun. Cutluk cun Pathian power he Bawipa kut hi a van um lo taktak ahcun minung kan nun ah chambaunak Bawipa kut ai tel lo ahcun kan lo ko hme hi ti khi a kan fianter bak ka ti. A pahnihnak ah nizan ti ni ti ah Nichuahlei arfi thiam a hruaitu hna minung pathum rak hruaitu arfi te kha Herod inn in an van chuah zongah dawh Jesuh arfi te a arfi te kha an hmuh ṭha le lawm tuk timi arfi te kha kum 800 hnu ah atu tan he a voi khatnak a lang a si an ti i hlan lio in nithum li a rauh lio in hmuh khawh si lai tiah scientist nih an ti ti kha Stephen Thangpi timi si kha a van kan thanh tikah Cu bang te hna cu kum 800 hnu ah a lang bal lomi thil nichuah siangpahrang nichuah arfi thiam a hruaitu hna arfi te hna kanmah Laimi hna nih an hmuh i camera an zaih khawh i cu thil cu kan van hmuh khawh taktak ko ka ruah tikah khin ka nunnak ah khan aw mithiang Paul nih Jesuh kan zum kan ti i kan cawl kan cangmi vialte hi hlennak men a si ahcun mi vialte lakah zaangfah awk bik cu kanmah hi kan si hnga tiah mithiang Paul nih a chim. Cute ka van chim duhnak cu COVID-19 kong in si ah arfi te hna kan hmuh ning in si ah kan zawt kan fah na rim kan theih lo nak kong zong Pathian nih lei le van a ser i nawl amah nang amah nawl tang ah Pathian nih vawlei hi a chiah ko ti kha ka hmuh i Bethlehem arfi te hna kan van hmuh khoi kan mah Laimi barawh zat hna nih video te hna kan zaih khawh i phone hna he kan van ser khawh mi ka hmuh tikah kan zumhmi Pathian hi kan i palh lo. Kan zumhmi kan Pathian hi kai palh bak lo. Thawhlawm ti ka pekmi zong a thawngtha ka ti khawh tawk ka chimmi zong kai palh bak lo ti ka hmuh tikah khin tutan Christmas nih a chuahpimi hi sunglawi ngai in puai le nikhua kan hmang kho lo kan tuah kho lo kan ti lio caan ah van nih khin na lennak ngannak an chim hla phuahtu nih ti van nih a let ngannak hna a van chim tikah khan aw Pathian kan zumhmi hi kan i palh bak tung lo tu hi A hmaan tuk me hi. Arfi kong Bible ca kan rel lengmang mi a palh bal lo Pathian bia si kan ti ko nain tehte khan taktak nak kan hmu khawh rih lomi Bible ah na chuah na chuah lei arfi thiam pathum arfi phundang Jesuh arfi in a hruai hna timi hna Laimi hna nih van ah kan hmuh khawh taktak tikah Pathian nih hin zeitluk in dah vawlei a ngan a langhter chin lengmang. Kan zumhmi hi a rak hmaan ko mi hi ti khi ka ruah tikah khin puai ṭha thi kan tuah thiam lo ka ti nakin thazaang ka la ngai ko ti te khi keimah pumpak nun te zong khi van chim ta ka duh. Cu bantuk cun a ka chim hmasa mi khan van kir ṭhan ko cang ning. Jesuh nunnak le sining zoh lengmang tikah minung lei in cawisannak le phorhlawtnak pakhat hmanh um lo. Cun a hung cu zai a pa rian a ṭuannak zongah khan an kan chimh zungzal. Jerusalem ah sunglawi ngai na lut lai e ti khong si. Marka a ngan 14 a hme 13 ka kan rel tikah cu Jerusalem luhnak ah Luka thawngṭha a ngan 19 18 a hme 30 ka kan rel tikah Jerusalem ah sunglawi ngai na lut ding si cu hmanh ah cun pei a zultu chun khan a ka dawtmi ka zultu le hna minung pahnih in khuachung ah va kal ta u khuachung ah va lut tal kan hmai khua khan rak kal va lut ta law dawng khat na in leng ah rangpi fai hleng mi na hmuh lai nan hmuh te la le cu a fate hman rih lomi te cu a hri va ka phoih va phoih u inn neitu nih zei ruangah dah kan rang fate ka hri nan phoih an ti sual hna ahcun kan sayapa nih a herh le kan hong phoih ta ko hi kan in pek ṭhan zau hna lai nan va ti hna lai ti i a zultu le pahnih nih rang hri te cu rang fate cu a hri an va phoih ti kha an kan chimh peng. Cun a thih lai zan ti ah a hmanung bik zultu he zan ri an hrawm lai zongah inn hmanh a nei hoi ti lo le kha Marka a ngan hleili a hme 13 ka ah minung pahnih bak ka hmai ah fial hoi hna le va kal ta la mi pa pakhat ti vui lai tawi mi nan hmuh lai kan siapa nih tu zan ah lantak puai zan di a hrawm ding kan si amadung bik bawi pa zan di a hmang ding kan si le khuazei ah dah kan hman lai tiah tibi lai put pa mi kha nan ton te lai nan bal lai ti hoi hna tibel pupa cu an van ton tak i kan siapa nih tuzan khuazei ah dah zanriah kan dum ti lai tiah a ti an ti ai kal pin inn cung dat a timh cian rak ka hei chim duhmi cu Jesuh hi zei ruangah dah a chuah lio in a nu kong in a pa kong in a zei kong hmanh ah a chuahnak khua kong zongah phorhlawt awk khi minung lei in um ikpak hnga lo a hong cut zat hnu a pa rian a ṭuannak kong zongah vawlei khamtu Messiah ngengmang mi siangpahrang a si ve mengmang mi nih zei ruangah dah Jerusalem inn ṭha pakhat tal a thih lai zan a donghnak cem zan tiah einak inn ikpak tal zei ruangah dah Jesuh nih hin inn khat tal vawlei ah hin inn ṭha neih hnga lo Asilo Jerusalem luhnak ah motorka pakhat te zong nei lo cawleng zong nei lo zei ruangah dah mi rang hlan chom in Bawipa Jesuh hi Jerusalem ah sunpar tuk in a luh hnga mi rang ai hlan hnga ti khi ka hi rua tikah aw phorhlawtnak vialte a kaltak Pathian sinak kha a neih peng mi si ko nain cu vialte cu hranhram in cu ko lo ka ai a tim lo i sal sinak ti kha ai thim i ani nawi ah nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh dih kha cathiang ah kan rel tikah hin aw Pathian a niamnak bik in nangmah le keimah bantuk sifak santlai lo hawi can na can kho lomi lungtleng na ver lomi fimnak ah chambau mi le hawi a tluk lomi vialte zong hi ani in coih viar e cuticun vawlei vialte khamh sin hna seh Salm 118 chungah sifak santlai lo ngakṭah buangro leiphit lak a ril komi kha a cawi hna i siangpahrang hawikom ah a siam hna. Kan Pathian rianṭuan ning hi zoh lengmang tik a va sunglawi dah. Cucaah cun ka chim cang bantukin phorhlawtnak phorhlawtnak vialte hi Satan kut in a ra ti kha van ah ra le na dohnak khan ai thok cang ko caah khan phorhlawt ruamkainak vialte mi nakin ka thiam deuh mi nakin ka si kho deuh rua timi phun vialte cu Satan na sin ah ra ti kha Vawlei thil ahcun kei amah nakin ka catang sang deuh ti rai si ko. Asiloah boxing ka na thong le ka tei keimah nih ka tei deuh ti khawh rai si nain a Pathian kong rimrim ah amah nakin Bible ka thei deuh, amah nakin thawng chim ka thiam deuh, Bible ahcun ka ṭihmi hohmanh an um lo. Ti bantuk phun in tuah dingmi thil khi zeitluk in a rak si lo ti kha Cathiang sullam nih hin a van langhter ti khi tuzan caan te hin chim ka duh. Tehte khannak bantukin kan hnulei ka kong zong in ka theih cang. Cauk te van chuah i hi tluk upa rian san a tlai lomi ka min te Khrihfa upa si ve tiah cauk te nih a hei piah i mi vialte hmuh ding kha a ṭih in ka ṭih tuk. Hi tluk i Bawipa hmai ah san a tlai lomi pa hi kan Khrihfabu chung si loin khualeng hna nih man hmuh ve i a Khrihfa upa si ve an hei ka ti dingmi khi Bawipa hmai ah thangṭhatnak pek tluk ka pek khawh lo zia hrangtlaih awk tluk i ka tlaih khawh lo zia kai ruah lengmang tikah a celh bak in ka celh lo. Keimah duh thimnak ka si lo, ka nun bak ka si. Ka nun ah Bawipa nih a rak chiah kan ti lai cu kai thim ti ka si bak lo. Cu te bak cun ka um cu. Mualpho tein dawh ka rak um kha. Hma na van na thlak ding phun le bang ca thlan ka ngai la chia tuk cang. Ka fale nih ka pa hawi ti cio mi ti ve lo te tha la lo an ti. A na din nak um ka ti le. Khat te khan num le thaizing ah hman thlak salan van ti le bang ah a zawt a zawt bak khin ka zaw. A zawt bak in ka zaw. Zan ka it le kai hngilh kho bak lo kai hngilh kho bak lo. Ka thlarau nih a rak tu a rak si ve mi a si tikah khan ti keimah nih ka ding ka fel kai ti lo. Keimah nih kai ṭhum kai te fawn lo. Ka nun a rak si ve caah khan a si ka si kho lo. Zinglei nazi pathum tiang ka van um tikah khan kai hngilh le hngilh lo hmanh khi ka hngal lo. Ma cu bak ah cun kai hngilh ngam hngilh lo ti hmanh ka hngal lo. Nazi pakhat hrawnghrang zeimah ti khin ka van um i nazi pali le cheu ah cun kai ṭhang ṭhian ti. Ma cu karlak te cun thil lian ngan taktak ka hmuh. Thil lian ngan taktak ka hmuh. Ka van hngilh khi ma si si lo ma ka hngal lo. Cu bak ah cun khua pakhat ah ka chuak ka van chim ko lai. Ka chim caan um bal rih lo i voikhat cu thlacam rinni thlacamnak ka rak chim cang. Khua pakhat te khin ka chuak le khuazei ah dah ka kal lai, khuazei lei kal ding thla ka si ka ti lio tiah khin ngakchia pa he can te ka hmai ka ra. Cuti nih cun hong ka zul a ka ti i ka zulh. Anmah khuami deh si la ti khi ka hei ruah ko. Anmah khuami sala le lam theimi sala tin ka hei ruah le ngakchia pa te cu ka van zulh akmah ko. Ka, ka nau khuazei thlan na si ka ti le hmun hal ka si ti. Hmun hal a fiang tuk. Hmun hal ka si ti i tlawmpal a van ka kal piak khin tlangbo ka te ah khuazei ah ka loh tak ko. Ka umnak hmun kha ka van zoh ciammam le theset tiak cit tluk ummi ah khin ka kut tin ka rak bat i kai thlai. Ka kut cutin a tolh changmang ko hi. A tolh changmang le tuban tolh thai ahcun ka hnu lei kai her le ki tang a va san khawh tuk ning ah khin a sang taktak mi khua ka hei hmuh. Ma cu ka theset tlaihmi kha ka kut ai zu ni ka tlak ahcun ka ruak hmanh va char khawh ding lo tluk khan a sang. Mah cu bak ahcun Pathian he ṭha tuk. Lungthin tak tein thla ka cam ko. A fiang tuk cu. Bawipa, ka minung sinak in ka lung a dong. Atu hi ka kut a tol lai a thi ding bak ka si ko hi. Nangmah ṭhawnnak lo in ka tuah kho ti lo ti kha fiang tein thla ka cam. Mah cu bak ahcun ka kut kha heh ka van ti i a fian tuk ning ka thlalang chung bantuk ka si. Ka kut hi tiang bakin theset chungah khan setsawp tisawp pi kan um ka mu ka van ti. A hong pil ngai le ka weih kha ka takpawng ching kha ka van thin tikah a ka tuarh tuk. Ka kut i ka tlaih mi na khan a ka tuarh tuk. Okay ka ti ma cun ka van na hlok i ka ke ka tum le tlang cung te cun ka van kai. Tlang cung ka van kai bak ah dathle ka khuazei in dek a hong zuan hnga. Kungta i kan len i vanlawng airport kan kal i dathle ka pakhat kainak pakhat zuannak hi ti ai phir mi man tuk bak ka hmu i a kai lei mi kha ka hei zoh le khuazei tiang dak a va kai hnga. A zuang lei mi kha ka hei zoh thlang lei kha ka hei zoh le khuazei tiang na zuan. Dathle ka ai tuai mi kha ka hmuh. Ka van zoh i keimah lei kap or lei kap dat hle ka cu ṭhutnak special bak in sik bel he ṭhankhung special te bak in stand by bak in a ummi si. A kai ka zoh le a kainak lei a si ti kha ka hngalh khawh. Kehlei kap tu kha cu zuk sin zung i kan zoh i ṭhutdan pawl a hngauhnak ai thlepmi bantuk khan ai thlep dih. Ai thlep. A hngauh kha ai tung lo. Orhlei kap keimah lei tu cu ai tung. Special in um. Sikbel zong um. Hi ka lei tu cu a hngauhnak te pawl zong kha ai ai thlep. Sinain ka zoh i eh hika lei a zuang lai ti kha ka hngalh. Ai thlep ko nain ka he zuannak a si ti kha ka theih i special bak ah ai tung ko mi chokainak kha ka van karh zau i cakeh lei kap um caah thu ding in ka van um bak ah ai thlep mi vialte kha pop tiah an van sap viar i special bak in zuan lei kai thim caah khan salai cu ka ti. A zuang ding in a zuang mi kai thim caah thut ka van timh bak ah anmah tein an van i tung dih i special bak in sik bel kai bel i ka zuang ciammam i ka mitthlam ah cuang vanzuang rit kan dawt vanzuang run tlang cung hnai tian zuan matuk in nuam kho taktak an chuk an ka va zuang ciammam i khua ai dawh tuk mi ka ti mi khua cun dawh taktak in cu dat hle ka cun ka va phan i cu bak ah cun ka van ṭhangh kha si. Ka lungthin a hong chuak mi cu aw Bawipa kai lawm tuk ti kha thla ka cam. Ngakchia pa te a ka hruaimi kha hmun hal ka si a timi pa te kha Jesuh si. Jesuh nih pe vancung a zumtu vialte hmun an kan halh piak cu. Cucaah cun khate kha Jesuh si lai i lam ah ka kalpitu si ti kha ka thlarau nih khan fiannak a van ka pek. Cun minung sinak in lungthei vansang tuk in ka umnak vialte kai aw i thilo nunga ni tanglei ka zawh a san tuknak vialte temtuar tuk ka umnak ka theset si ti ka ruah. Kai thlainak ka hmuh ka ti. Cun thla ka van cam a Bawipa nih a ka bawmh cung ka kai tikah cho lei ma nai thim lai. Satan nih cun phorhlawt tuamkainak le i cawngianak le mi nakin ka si kho timi zulhdawi ding ah cun ṭhutdan rem tuk in a rak kan chiahpiaknak ṭhutdan rem tein an kan chiah mi cung cuan duhnak maw phorhlawtnak maw ani nakin ka thiam deuh maw timi lungput Cunglei ah mi cung cuan duhnak lamthluan kha special in Pathian nih a ka dawt cemnak te cu kha te kha kai thim duh lo. A zuang lei mi a hngak hmanh ai thlep mi tu kha kai thim tikah kai thim ko hnu ah Bawipa nih a rak hngalh i ka ṭhut ban te ka ai sam zuannak tu kai thim tikah khua ṭha tuk ah ka va phanh i kai ṭhang kha si. Ti kha ka nunnak nih fiang te aw Bawipa kai lawm tuk. Atu ah hin keimah duh thimnak si lo nangmah nih a ṭha bik in ka nun ah bia na chimmi si ko lai i ka temtuarnak vialte fiang tuk in thil khi a dik diarnak a hmuhter le kai lawm tuk tiah ka hei chim. Thla zong cu zan laklawh cun ka cam le ka hei chim duhmi cu ka chim hmasami Bible te kha nong si ko seh. Pathian tluk sinak kha a neih zungzal ko. Pathian tluk sinak kha a neih zungzal ko. Sihmanhsehlaw kha vialte kha ai thim lo. Sal sinak ti kha ai thimmi Pathian si. Tutan ah Jesuh naute a chuakmi hi phorhlawtnak in a ratnak pakhat hmanh um lo. A konglam kan zoh lengmang tikah a sannak thil pakhat hmanh um lo. A si kho lai lo. Vawlei khamtu rilmal cu siangpahrang fanu in pei hrin lai cu, mirum fanu in pei hrin lai cu, asilole Israel ram myo a simi Jerusalem na pei chuah awk si lai cu zei ruangah dah Bethlehem te Nazareth te tlok in vawlei khamtu chuah lai. Fimnak mit le vawlei mit in cuanh ahcun a niam tuk hringhran mi cu cawzun lakah vawlei khamtu chuah awk a ṭha lo mi cu ti kha Cathiang nih an kan chimh cawnpiakmi si tikah a niamnak i thimnak hmun in Bawipa hi lungton khawh a rak si ti te kha hi Cathiang nih hin an kan cawnpiakmi ong si ti khin ka ruah ve tikah khan Cathiang ka rel bantuk khan Bawipa nan zumhnak ah han aw lam a bingbo mi kha themh u ai ngerhnguaimi kha dinter u tiah kan van rel thluahmah kha kan lung mitthlam cun cu lam kong in Cathiang nih a kan cawnpiak caah highway lampi in kan ruah sual ko lai. A hmaan. Highway lam bantuk Indianapolis kalnak bantuk Kentucky kalnak lam bantuk in Bible nih a chim caah si ko lai. Hei suai ding ka si nain kan zumhnak lamthluan ah Khrih kan zumhnak lam ah hin zeitik hin dah kal hna seh tiah Khrih zulhnak lamthluan kong tu a rak si. Minung kan nunnak ah hin kan ralpa Lucifer Satan pa limkeng nih phorhlawt ruamkainak an van ah Pathian a dohmi nunphung kan vawlei ah a riahmi tam tuk kan um cang tikah mi cung cuan duh le a sang i thimnak in a rak si lo i cu mi cung cuan duhnak lungput a sangmi fingbo vialte kha them u. Khrih naute ai tlum khawh ve nak le a luh khawh ve nak ah hin lungthin tlang a sangmi kha ṭhum u ti ka si ko. Asilole lam ai ngerh tukmi ai cik ngerh tukmi kha ding tein ṭhio. Pathian rian kan ṭuannak he minung tampi Bible elnak hmanh ah thinhan kan hman cu na ka ti ning nan ti lo le ka kal diam la ti ilhkhia ai lami ai cik ngerhmi ai kirkuai tukmi hi kan um cu lam taktak si loin cu kan lungput te zong kha naute Jesuh nih hin an kan cawnpiak bakmi si. Cun fingbo a kuar tukmi tu kha chil ve ti um hoi ai. A kuar tukmi rak um ve hoi ai. Khrihfabu rian kan ṭuannak ah solo te hna an kan thiah, thlacam te hna an kan thiah, Bible rel te hna an kan thiah, mi hmai dir ngam ding ka salo ka ral chia tuk le kei cu ka ti ngam bal la lo ti hrawng hrang ah a zammi tampi minung ah hin kan um ve cu. Kha bantuk te zong ka thazaang ve la ve hna seh. Jesuh naute a kal khawh ve nak ding ca hin Bawipa thawngṭha kan chim khawhnak ding ca solo te kan sak khawhnak le thangṭhat cathiang te kan rel khawh ve nak ah hruaitu upa hna nih na tuah ve awk a si na ti ve awk a si tiah caan sunglawi an kan pekmi zong ah hin thazaang a der tukmi zong nih khin aw thazaang rak la deuh ve hna seh ti kha Khrih naute sunparnak a hmuhnak ding ca khin hi cathiang nih hin an kan cawnpiakmi a si ti kha el awk lum lo in a si ko tiin ka ruah. Vawlei cung lam kha si lo ti kha si ko le Pathian kan zumhnak lamthluan kongah lungthin tlang a sangmi vialte nih phorhlawt tuamkainak keimah um hlah ning lo an si kho bal hnga lo keimah thawng in pe si ko cu ti hrawnghrang kha Pathian nih a rak lawmhmi a rak si theng lo i Satan sin li tun a rami rak si i kan va si khawh len zong santlai lo nun in i hmuh hi Bawipa nih a rak kan fial. Ralchiat ningzahnak le hawi tluk lonak nun nih an kan thah i niam tuk a zeite kong hmanh ah thawhlawm ca thlacam ikpak le hramthok le donghnak thlacam ikpak hmanh a ngamh lomi tam tuk kan um fawn. Kha vialte zong hor a kuar tukmi te zong van chil ve i Khrih Jesuh naute a kal khawh ve nak ah hin thazaang van lak ve i van i thlir cawi ve zong hi a rak kan fial. Asiloah ka chim cang bantukin biahuaha lo i vai ngalh tlur thintawi in a ani cu aning nuai tam tuk le zulh dawi cawk ti hrawnghrang minung ke um kan hmang tawn. Vawlei cung minung ah hin kha bantuk kong zong ah hin a dingmi lam le a niammi lam te hin zulh hi Bawipa nih a rak kan duhpiak ko. Zei ruangah naute Jesuh hi va member bak a si ko nain Pathian sinak 100% a nei ko nain pei cu thil vialte a rak i thim le seherh lo te na kal tak sal sinak tu ai thim i misual kan caah vawlei ah a ciamh kha. Cu bantuk niamnak ai thim ruangah pei a donghnak te kan relmi lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai i nan thinphang hlah u vawlei kan teipiak cang hna timi khi phorhlawt ruamkainak le ṭhawnnak le tha le zaang le fimnak an si lo dakaw tangdornak tu in pei Pathian nih hin vawlei hi a rak tei ko cu ti kha kan chim khawh tawk hong si law Pathian kan zumhnak han a niam mi phun thim khi amah nih cawisan an kan duhnak lam tu a rak si deuh ko. Cu lam te Bethlehem lungthin in Bawipa kawl hi cathiang hrihhram nih hin an kan fial piakmi deuh a rak si ko rua ti te kha kan nunnak a um tuk ve te ah khan chim khawh tawk ka van chim na tuzan caan ah thawngṭha kan ti khawh tawk tein kan hei chim ve mi kha ngaitu a chimtu kan caah siseh online a lang in a kan pumhpitu vialte hna caah Bawipa kan zumhnak ah Satan nih zei lam dah minung he hruai an kan duh i Pathian nih hin zei lam ten dah hruai an kan duh ti kan fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmhnak tampi ka nei. Tuzaan caan ah hika in caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah siseh, pumpak in a biakinn thiang ah a kan telpitu nan dihlak cungah le online in a kan telpiak a kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta ka duh. Kan i ngaih tukmi kan i hngahhlangmi 2020 Christmas cu Kan phan i atu hi a dih ruangmang cang lai. Kan siang lo ti zongah a kan liamtak ruangmang cang lai. Hi bantuk lio caan ah zeitindah nangmah zong nih na thinlung ah na ruah ve? Christmas nih hin zei lungthin dah an neihter? Ruat hna usih ti kha ka hin donghnak ah van challenge kan duh hna. Nihin chun ah sunglawi tuk in caan kan hmang kho chun ah kan mino pawl nih laksawng van ṭha bik laksawng zong a kan tuahpiak. Minung pathum nih kan poh. A poh lomi zong mi van ṭha tuk kan si ṭhiamṭhiam ko. A pohmi lawng kha mi van ṭha cem an si lem lo. A poh lomi zong kan van ṭha. Zeicahtiah Pathian nih damnak kan pek, kan caah hi tluk i a sunglawimi naute Jesuh Khrih kan caah van sunpar kaltak in vawlei ah a rak kan thlak hnawh. Phungthluk bia 23 12nak ah na saza nih an cawnpiakmi khi ṭha tein ngai law naa lak khawh chung in i lak tuah. Fimnak kha naa lak khawh chung in i lak tuah a ti. Nihin ni ah na saza cu hodah a si? Kan saza cu hodah a si? Isaiah ngan pakua hme paruk kan rel lengmang mi wonderful counselor amah cu khuaruahhar fim chimtu khuaruahhar fim chimtu Jesuh Khrih kha dawh kan ca a chuakmi naute kha wonderful counselor khuaruahhar fim chimtu kan saza cu a si ko cu. Cucaah cun nihin ni kan tuahmi, nihin ni kan tonmi, kan ca i a chuakmi naute a kan cawnpiaknak kan lakmi he 2021 kar kan hlang lai. Zeitluk in dah nihin i amah kan thangṭhatnak nih hin fimnak an lak, nai lak. Zeitluk in dah thlarau fimnak an pek. Cu nai lakmi thlarau laksawng, thlarau fimnak he kar a hlang dingmi, kum vui tiang kar a hlang dingmi kan si. Cucaah cun nai lakmi laksawng ṭhatlonak lei si si ahcun kum vui 2021 na kar hlannak ah amah he kar nan hlang lai. Pathian nih Jesuh Khrih nih laksawng a kan phurhmi daihnak, lawmhnak, hnangamnak pumpak cio nih chungkhar cio nih kan lak ahcun cu he cun kar a hlang dingmi kan si. Cucaah cun kan tuahsernak tukum Christmas kan hmannak hi Nihin chun ah thawngṭha kan theihmi side dish um lo bak in original bak original Christmas a ti. Cu nih cun zeidah fim a kan chimh cio? Cu nih cun zeidah thlarau mitvarnak kan pek cio? Pumpak cio kha ruat hna usih law. Kan kar hlannak ah 2021 atu in 2021 Christmas tiang kan lungthin chungah ṭhatlonak a pial sualmi Pathian duh lo ning um sualmi ruahnak kan neih sual ahcun cucu Christmas ah kan lakmi laksawng a si lai hi. Pathian duhning in amah duhning tein kar a hlangmi kan si si ahcun cu nih cun lam a kan hruai lai i nihin i kan caah Jesuh Khrih naute nih a kan phurhmi laksawng a si lai. Cucaah cun pumpak cio zong nih online kan zohmi si usih, hika rak rami cio si usih, Christmas nih zeidah fim a ka chimh i zeidah a ka cawnpiakmi a si timi te kha 2020 20 i kan tonmi kan hmanmi Christmas nih hin fim i chim hna usih law fim i lak hna usih law cu kan i lakmi fimnak hi cun kar hlang ko hna usih. Pathian nih lam kan hruai seh. Kumvui atu tikah cun biakinn khat tein kan i pum cang hna lai. Lengkhawmhnak zong kan nei cang lai. Kan senior pastor pa zong a dam cang lai. Sunglawi tuk in caan kan hmang cang hna lai. Cu vialte kan tuah khawhnak hnga ding caah pumpak cio thlacam hna usih. Kan nunnak zong Pathian sin ap ko hna usih. Pathian nih a tuah khawh lomi um lo. Cucu tuzan caan ah van chim ta ka duhmi si. Tucaan cu praise and worship kha zaangfahnak tein hmai rak dir ko law Khrihfa labu 89 kan san hna lai i a dih tikah kan chat chairman Upa Sui Cung nih kan donghnak thla kan campiak te lai. 89. Piano le mic. Jesuh kha laksawng a. usih. Bawipa kan Pathian, vawlei ah lungrethei awlokchong vansan auhnak ah kan tlong kan leng i cu chung zongah thonghnih le kum 20 kum thar thawkka ti awk in vawlei hnahnawhnak petu COVID zawtnak hri le rai a um ruangah a kum ning in a pumh hmanh i pum khawm kho lo le nangmah hmanh ṭha ṭhi thangṭhat kho lo in caan kan hmang ko nain Bawipa na fapa chuah ni le chuahcam vawlei misual kan caah December ni 25 na chuahcam tuak zong kan hmang kho te hnga maw tiin kan ruah lio ah Bawipa kan Pathian thihnak darkhing na kan tlaihpiak. Thawngpang chia taktak chungin Bawipa himnak na kan pek i Bawipa zahan zan in siseh tu chun in siseh tu zan Christmas a donghnak zan tiang service a nei khomi na kan siter caah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa thangṭhatnak kan in pekmi vialte hi aw minung sunparnak si hrimhrim hlah seh nangmah sunparnak ca si ko seh ti zong na sinah thla kan cam. Tuzan ah na hlathiang kan theihmi na sinah thla kan cammi na thawngṭha kan theihmi vialte hi aw Bawipa chimtu a ngaitu kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak hram law Bawipa kan thinlung tlang a sangmi kan ṭhum i Bawipa tangdor nun tein Bawipa nangmah lam a zul khomi dawtnak tein kan si khawhnak dingah Bawipa thlaw kan chuahpiak ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa Christmas cu kan dih cang lai i Bawipa Christmas hel hong ah Sunday kan hmannak ah siseh kum thar kan hmannak caan karlak vialte zong ah hin aw nangmah tu nih kan huppheng kan domh tlai law aw Bawipa kan ṭihmi le kan duh lomi hin nang nih kan khamh law thonghnih le kum 20 le kum khat zong sunglawi le dam tein kan phak i Bawipa kan senior zong a dam i a zawmi vialte kan dam i atu a dam rihmi zong kan dam i thonghnih le kum 20 le kum khat Christmas caan na chuah cin ni le chuah cam tuak ahcun aw sunglawi taktak in nangmah Bawipa kan in lawmh khawhnak ding le kan in thangṭhat khawhnak dingah kan lamthluan ah hin lamhruaitu Bawipa nangmah si hram ko. Kar a kan hlanpitu Bawipa nangmah si ko. Kanmah lawng cun Bawipa kar kan hlang kho hrimhrim lo mitcaw bantuk kan si ko. Bawipa kan hruaitu le kan umpitu Bawipa nangmah si zungzal ko. Bawipa atu zong kan caan kan dih lai i kan lawi lamthluan cio ah lam kan hruai ko. Kan Khrihfabu nunnak, chungkhar, pumpak kan dihlak nunnak hi na kut ah kan in chanh. Na Fapa Bawi Jesuh Khrih min lawng bochan na sinah lunglawm thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Bawipa thluachuahnak in pe hna seh.